Fambul, una du. Mi na Sila the Don Multimedia, the CEO Voice of Salone. Tide a kam fɔ tɔk to una, mi fambul dɛn, mek una kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn shia to una frɛn dɛn. As wi ɔlwez de tray fɔ bring fɔ una di letɛst nyuz we de apin arawnd Salone, wɛda bi pɔlitiks ɔ ɛni ɔda nyuz dɛn we de apin ɔ gɔsip, wi de bring am to una layv ɛn dayrɛkt. So pliz, mi fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb ɛn shia to una frɛn dɛn. Una tɔch di bɛl aykɔn so dat una nɔ go mis ɛni vidio we wi go tray fɔ bring awt to una. So, ɛn so dat ɔlso, wi want mek una nɔ fɔgɛt ɔlso fɔ sɔbskrayb to wi TikTok chanɛl on TikTok and also on Facebook, wi Facebook pej, wi de de Voice of Salone, wi ɔlso de on Instagram, Voice of Salone. Pliz, fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ shia, oke? Tɛnki naw. Tata. Gɛt fɔ na di kɔntri. Na di dɛt dat i pe wi. I kam gi wi a murderer, a thief, a hoodlum and a burglar. Wi bin ɔlso tɔk bɔt dɛn gay dɛn we gɛt dɛn PhD, we de masquerade up and down in the name of flag bearers of the APC. Dɛn gay ya na gay dɛn we nɔ siriɔs. Dɛn nɔ no dɛn safa. Dɛn fil se di Salon man de lɛk aw i bin de fɔs tɛm we dɛn de misyuz dɛn. Na dɛn big big buk dɛn de put bifo wi. Wɛn yu gɛt a PhD, pɔlitiks nɔto yu fil. Go lɛkchɔ. Kɔmɔt frɔm pɔlitiks. Na ɔl dis dɔn rɛk Salon. We dɛn bɔy ya grap, dɛn kam Amɛrika, dɛn kam bay dɛn pepa ya. Dɛn nɔ gɛt no bɛtɛ tin fɔ go du na di kɔntri. Na fɔ go rɛk di kɔntri. Na fɔ put di kɔntri dɔŋ bilo fɔ mek di po man nɔ go ɛva ebul shek ed. Bɔt dis tɛm arawnd, wi go tɛl dɛn se, i du so, enough is enough. Dat na bin 1 mɔnt ago. Tide, wi de tray fɔ kam analayz ɛn brek dɔŋ di prɛsidɛnt-elect in spich we i gi dɛn dez ya. Yu no, di rizin we mek wi de brok dis spich is, wi no se 75 or 80% of di pipul na Salon de educated. But at times, sɔm ɔf dɛn academic English ya, lɛk dis eroded speech of the president, i go fes sɔm misunderstanding along the line. So na dat mek wi dɔn endeavor fɔ kam online ɛn tray fɔ put am in a simple form. If a rich yanda, ladies and gentlemen, a api fɔ prizɛnt to una the speech of the president-elect. My fellow Sierra Leoneans, I greet you all today with renewed strength and unwavering hope. I stand before you not just as a political leader, but as your brother, your son, and your servant, humbled by your faith, inspired by your resilience, and emboldened by our shared belief in truth, justice, and for a better Sierra Leone. Mek wi ol am yanda. Dr. Samura Kamara, we na di president-elect of Sierra Leone, de se kushe to ɛvribɔdi, irrespective of the political party we yu de. Either yu de SLPP, APC, UNPP, NDA, and the RUFP, i no se wi ɔl na Sierra Leonean dɛn. Ɛn we i dɔn win di ilɛkshɔn fɔ di kɔntri, dat min se in na di prɛsidɛnt fɔ ɔlman. In na man we de kam na pawa without the slightest discrimination tendencies. I de kam fɔ rul ɛvribɔdi as the same. Nɔbɔdi nɔ pas in kɔmpin na Salon, na in yon yay. So na dat mek i de tɛl una tɛnki ɛn kushe dis mɔnin. I se i de tɛl wi adu with a renewed energy. Ɛn da ɛnaji we i gɛt, na wi di pipul dɛn mek i gɛt am bikɔs ɔf di trɔst we wi trɔst am ɛn di fet we wi gɛt in am. Bikɔs since the beginning of this fight, wi de wit am. Wi gɛt in bak, and in return, in gɛt wi bak. So na dat mek wi ɔl na wan pan dis fɛt. Nɔbɔdi nɔ gɛt prez pas in kɔmpin. Di krɛdit go to wi ɔl fɔ dis fɛt we wi dɔn fɛt. Dr. Samura Kamara tɔk se i gɛt op fɔ di fyuchɔ ɛn i ɛkspɛkt wi ɔl. Ɛn in fakt, i biliv se wi ɔl gɛt da op de. Ɛn di op i unwavering. Na op we nɔ de shek atɔl. Ivin if briz kam, i nɔ de shek da op de bikɔs i focused, i de wach at the ball, i gɛt di bɔl insay ɛn i nɔ gɛt fɔ mis di bɔl. Likewise, wi ɔl. So na dat mek i de aks wi ɔl fɔ mek wi kam togɛda ɛn sɔpɔt am ɛn mek wi sɔpɔt wisɛf fɔ mek wi fɛt dis fɛt to the very end of it. Dr. Samura Kamara nɔ only kam stand in front of wi dis mɔnin as a political leader. I se nɔ. Bɔt i kam stand in front of wi as wi yon brɔda, wi yon papa, wi yon ɔnkul, and above all, as a human being we dɛn bɔn na Salon, we gɛt Salon na in at fɔ mek Salon go bi developed. Ɛn da divɛlɔpmɛnt de fɔ de bay ɔlman, i fɔ rɔb bay ɔlman. Ɔlman fɔ divɛlɔp na Salon ɔnda Prɛsidɛnt Samura Kamara. I se dat na in yon gol. So na dat mek i dɔn kam to wi ɔl with open hands as a brother. Mek wi ɛmbres am ɛn in ɛmbres wi, ɛn mek wi fɛt fɔ divɛlɔp Salon this time around. Bikɔs no matter what happen, Salon sɔri. Pipul dɛn kin jɔs kam tek pawa fɔ bɛnifit dɛnsɛf ɛn dɛn famili. Dat na in wich man kɔl selfishness. Wi fɔ bi selfless as Sierra Leonean. Na dat wi go du, we go mek ɛvribɔdi ɛnjɔy di natural resources we Gɔd put fɔ wi in di kɔntri. Nɔto fɔ tek di mɔni, tif di natural resources, fɔ de go ɛn brayb wich man dɛn we gɛt mɔni pas wi. Tek di natural resources of the country fɔ go bil os na Gambia ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. While di pipul dɛn, di po pipul dɛn we gɛt di natural resources ya, de sɔfa na Salon. Tek Kono for instance. Tek Sierra Rutile for instance. Tek dɛn diamond, dɛn gold mining kɔmpani dɛn, dɛn ples dɛn we de mayn gold na Salon. Di pipul we de de nɔ de bɛnifit. Di pipul dɛn de kam tif wit Maada Bio dɛn, dɛn lɛf di land barren without any means of satisfying the needs of the poor people. So fɔ da rizin, Samura Kamara tɔk se na wi dɔn embolden am. Di zil we wi gɛt, wi dɔn mek i dɔn tɔn kakatua fɔ fɛt dis fɛt wit wi to the very end. Ɛn i de tɛl wi se victory is our portion. Na Maada Bio dɛn, na dɛn na di luza dɛn pan dis patikyula fɛt. However dɛn mek dis tin, Salon pipul dɛn mɔs gɛt dɛn rayt. Naw, mek wi lisin to Dr. Samura egen. Let me say this with clarity and without hesitation, that electoral justice is alive. It is real. It is ongoing. And nothing, not power, not propaganda, not delay, can stand in the way of what is rightfully and peacefully being pursued. Di President-elect Samura Kamara tɛl wi se di electoral justice de alive, it is real. Na tin we de blo, i de kɔntinyu. I se, ɛn di electoral justice na ongoing process. I de go ɔn, i de pan wok rayt naw, na dat i tɛl wi. Fɔ di wan dɛn we de tɔk se Samura nɔ de tɔk, i nɔ de du dis. Samura nɔto Jeliba, i nɔ gɛt fɔ jomp jomp ɛn tɔk fɔ se lɛk pɔsin we irresponsible. Samura na a lida. I de wok lɛk we yu si di dɔk de sidɔm pantap wata. Yu si i de go. Di injin de ɔnda, we na in fut dɛn we i de pɛdal wit. Na so Samura de du in wok. Samura nɔ de go hunting wit nɔys. Bikɔs yu wan go kech vif, yu de kɔz nɔys pas di dɔg sɛf we yu de go wit. Dɛn yu go mek di vif rɔnawe. So na di patan dat we Samura de du. Lɛk aw di dɔk de, i sidɔm pantap di wata, i de padul wit in fut, i de go fɔwɔd. Yu nɔ de si di fut, bɔt sɔmtin de apin ɔnda. Na so Samura de ɔpret. And this electoral justice, the handing of power over to Samura Kamara, to God ɛn dis de, lay nɔ go stɔp am, manipulation nɔ go stɔp am, pawa nɔ go stɔp am, ɛn hypocrisy nɔ go stɔp am. Ɔl Salonman go bɛnifit frɔm dis electoral justice. Ɛn a tɛl una wan tin, i nɔ de fa egen. Wi go jubilate wit wi nyu prɛsidɛnt. I nɔ de fa egen. Ɛn Samura biliv se, lɛk aw wisɛf biliv so se, natin nɔ go stɔp di jɔstis wit di we we wi de luk fɔ jɔstis, the silent way and quiet way without fɛt fɛt. Natin nɔ go mek di ilɛkshɔn rizɔlt nɔ go kɔmɔt ɛn dɛn anawns Samura di wina. Da de go rich na Salon. Dr. Samura se if wi kin rimɛmba di 24th of June 2023, we wi go into di pols, we wi go fɔ go vot, we po pipul dɛn gɛt ɔp 3 o'clock mɔnin, 4 o'clock mɔnin, 5 o'clock mɔnin, 6 o'clock mɔnin, 7 o'clock mɔnin fɔ go vot. We SLPP bin de manipulet ɔl kayn tin. Sɔm man go de na di layn te dɛn 1 o'clock santɛm, di balɔt bɔks dɛn nɔ kam. Sɔm man nɔ ivin fid dɛn pikin na os, i grap fɔ go vot. Di pipul dɛn bin gɛt op mɔ dan ɛva fɔ go pul Maada Bio tru di balɔt bɔks, fɔ go luk fɔ op we dɛn gɛt fɔ di fyuchɔ, fɔ pul sɔmbɔdi na pawa we de misyuz dɛn, we de kil dɛn, we de manipulet ɛvritin, ɛvri risɔs na di kɔntri. So na dat mek di Salon pipul dɛn go vot. Ɛn dɛn luk wi pin, dɛn put pɛpɛ na wi yay on that very day. Samura tɔk se on that day, na di de dat wi go chuz hope over fear. Wi go chuz democracy over manipulation. Wi go chuz rule of law over dictatorship and tyranny. I se ɔldo di ilɛkshɔn bin ful ɔf rayɔt, kilin, ɛn ɔl kayn tin we nɔ fiba, we nɔ go wit di standad ɔf electioneering, bɔt wi chuz fɔ bi non-violent. Wi rispɔns na bi wit dignity ɛn rɛspɛkt, ɛn wi obe di rule of law, bikɔs na dat na di nechɔ ɔf di Sierra Leonean. Ɛn na dat civilized pipul ɔl ova di wɔl ɛkspɛkt fɔ a Sierra Leonean, di fɔs kɔntri na West Africa we gɛt a yunivasiti, di fɔs kɔntri we civilized na di western region of Africa. But sadly enough, wi dɔn bikɔm di poorest na di rijɔn bikɔs ɔf bad lidaship lɛk di wan we Maada Bio ɛn in cohort dɛn de ɛgzibit rayt naw. Dr. Samura go ɔn fɔ se, Our fight for electoral justice is not about any one individual. It is not about any one political party or tribe or region. It is about restoring the soul of our democracy as a peaceful, united, and enduring free society. It is about laying the foundations for a Sierra Leone where your voice counts, your vote matters, and your future is protected. Dr. Samura se, wi di fɛt we wi fɛt fɔ electoral justice nɔ bi se na fɔ wan pɔsin, wan trayb ɔ wan pati. Bɔt dis na a fɛt we wi de fɛt fɔ restore di soul ɔf Sierra Leone, fɔ sho se wi na human being dɛn, wi nɔto bif dɛn we kɔmɔt na bush, lɛk aw SLPP dɛn tek ɔl Sierra Leonean fɔ bi. Bikɔs Fatmata Bio bin tɔk se di rial Sierra Leonean na pɔsin we de na SLPP. Ɛn if man dɛn mek ɛnitin, na fɔ go barbecue man dɛn prayvet pat. We nɔ statesmanly, nɔto stetmɛnt dat we a first lady fɔ yuz. Bɔt mɔs no di kayn ɔf pipul dɛn we wi po SL pipul dɛn absent-mindedly vot fɔ, dɛn go put na State House, we na di ayɛst ɔfis na di kɔntri. No wɔnda we dɛn pipul ya dɔn du ɔl kayn tin, dɔn tif mɔni, dɔn kɛr go na Gambia, dɔn rɛk di kɔntri. De lɛk tide, we wi dɔn bikɔm a laughing stock na di wɔl. Bɔt Samura Kamara se in nyu gɔvmɛnt we de kam, i de distans insɛf frɔm dɛn kayn tin dɛn de. I de sav ɔlman di sem. Ɛvribɔdi go gɛt di sem rayt. Wi nɔ go gɛt dis tin we dɛn kɔl a state capture. Dat na ful stɔp. Dat nɔ go ɛva bi na Salon. Jɔstis go bi fɔ ɛvribɔdi. Mɛdikeshɔn go bi fɔ ɛvribɔdi. Ɛdyukeshɔn fɔ bi fɔ ɛvribɔdi. Transpɔteshɔn fɔ bi fɔ ɛvribɔdi. Fridɔm na ɔlman yon. Na lɛk wata na kapɛt. Ɔlsay gɛt. Wan pipul nɔ go bi fri, di ɔda wan dɛn de sɔprɛs dɛn. Nɔ. Samura nɔ gɛt fɔ gɛt a gɔvmɛnt lɛk dat. Wi gɛt fɔ fri wi sol. Wi sol. Wi gɛt fɔ fri di sol ɔf di kɔntri. And by so doing, mi pipul dɛn, wi dɔn restore the soul of democracy once more na Sierra Leone. And again, dat go mek yu vɔys kawnt, yu vot kawnt, ɛn yu fyuchɔ go bi protected na di kɔntri. As wɛl, lɛk ɛni ɔda kɔntri ɔn planet Earth, pipul dɛn nɔ gɛt fɔ kɔmɔt fɔ go fɛn wok na ɔda kɔntri. Wok go de na Salon. Pipul nɔ go kɔmɔt fɔ fɛn mɛdisin na ɔda kɔntri. Mɛdisin go de na Salon. Pipul nɔ go ɛnvi ɔda kɔntri dɛn we na fɔrin kɔntri. Instɛd, kɔntri dɛn go ɛnvi Salon bikɔs di divɛlɔpmɛnt go bi at a faster pace. Mɔ wi ol na da say de. Samura se wi intanashɔnal patna dɛn, dat lɛk di wan dɛn we kam pan di tripartite, lɛk di wan dɛn we de na UN, lɛk EU, lɛk Africa Union, dɛn nɔ blaynd to di rialiti. Dɛn yay nɔ sɛt. Dɛn no ɛvritin we de go na Salon. Dɛn si aw Maada Bio de misyuz di kɔntri. Dɛn si we Maada Bio de brayb fɔ mek dɛn gi am chiamanship na AU ɔ chiamanship na ECOWAS, we in wɛf go brayb fɔ mek dɛn tɔn am chialedi fɔ AU. I se dɛn no ɔl da wan de, ɛn dɛn de kɔntinyu fɔ ɔbzav. Dɛn dɛn de fɛt fɔ mek tru kraym na di kɔntri, ɛn dɛn de fɛt famli bikɔs dɛn de prɛs di bɔtin. Ɛn rayt naw, as a de tɛl una, dɛn de pan prɛs di bɔtin. Na dat mek we Maada Bio go gɛt dis big pozishɔn we pipul dɛn de kɔz nɔys abawt, Maada Bio nɔ api bikɔs i no wetin de biɛn. Simpli bikɔs Samura no, yu ɛn a no se wi intanashɔnal patna dɛn, dɛn nɔ kip kwayɛt abawt dɛn tin ya. Dɛn nɔ gri fɔ mek di tin dɛn jɔs go lɛk dat, layin dɔŋ. Dɛn de prɛs, ɛn dɛn de prɛs famli fɔ mek dɛn mek shɔ di Salon pipul dɛn gɛt ilɛktɔral jɔstis. Mek pis go kam fɔ mek dɛn go gi di winin to di raytful wina ɔf di June 24th, 2023 ilɛkshɔn, ɛn nɔto fɔ da bogɔs ilɛkshɔn we wan dɛn we nɔ no dɛnsɛf de tɔk abawt 2028. Wi ɛn di intanashɔnal kɔmyuniti stil gɛt wi ilɛkshɔn na wi maynd, we dɛn tif na wi an, we na bin June 24th, 2023, we na Prɛsidɛnt Samura Kamara na di wina ɔf da ilɛkshɔn. Naw, mek wi lisin bak to wetin Dr. Samura de se. Recent developments surrounding ECOWAS are a routine rotation, not an endorsement, and certainly not a substitute for justice. A, Samura sabi put am. Yu si aw i go fɔ Maada Bio ɛn di ɔda ditraktɔ dɛn we de pas ɛn kɔz nɔys abawt di pozishɔn ɔf Maada Bio. Di risɛnt divɛlɔpmɛnt, dat dis go we dɛn go pan dis mitin fɔ go krawn Maada Bio, nɔto ɛndɔsmɛnt, nɔto fɔ se yu de se a nɔminet dis pɔsin fɔ dis apɔyntmɛnt, mek i gɛt am, dɛn una gi am. Nɔ, na a rutin, na lɛk tɛntebul, i de go rawnd. I kɔmɔt Nigeria, i go Guinea. I kɔmɔt Guinea, i go Liberia. I kɔmɔt Liberia, i kam Salon. So di prɛsidɛnt we go de da tɛm de, na in dɛn de gi di chiamanship, bikɔs na Salon in tɛm fɔ gɛt di chiaman ɔf di ECOWAS kɔmiti. Na de ECOWAS mek da mistek. Ivin if na Sierra Leone in tɛm fɔ mek dɛn gɛt di ECOWAS chiaman, dɛn nɔ bin fɔ gi Maada Bio. Tinubu bin fɔ ol am, ilɛkt am fɔ 10 ia. Prɔblɛm nɔ de. Ɔ dɛn skip ɛn jomp to anɔda kɔntri bikɔs di man is illegal. So Samura de tɛl wi naw se da gi we dɛn gi da pawa to Maada Bio, nɔto fɔ se na ɛndɔs dɛn ɛndɔs am o, ɔ na vot dɛn vot fɔ am o. Na Sierra Leone in tɔn, bikɔs i de kɔmɔt frɔm wan kɔntri to anɔda. So we di kɔntri in tɔn rich, di prɛsidɛnt we de na da kɔntri, na in dɛn de gi. Ɛn ɔnfɔchunetli, wi gɛt Maada Bio. So na dat mek dɛn gi am da pawa de fɔ bi di ECOWAS chiaman. Na Sierra Leone dɛn gi da pozishɔn, nɔto Maada Bio, nɔto individyual. Na dat mek, in fakt, una si di atmɔsfia arawnd Maada Bio we i kam. So na dat Samura de tɔk na ya, fɔ se mek pipul dɛn at nɔ pwɛl. Dat nɔ gɛt natin fɔ du wit di ilɛkshɔn jɔstis. Wetin in Samura no ɛn ɔndastand, as aw i nɔ de lay, in de tɔk tru to wi pipul dɛn na Salon. Di ilɛkshɔn jɔstis, i de alayv, i de kik, ɛn di intanashɔnal kɔmyuniti de wok ɔn am. Ɛn wi intanashɔnal patna dɛn, dɛn no dis, ɛn dɛn de prɛs, ɛn dɛn de prɛs famli fɔ mek dis tranzishɔn tek ples na Salon. So mi pipul dɛn, una we bin de wɔri, duya, una kol una at. Una nɔ mek prɛshɔ kil una bifo tɛm. Everything is going to be okay, says Samura. Naw egen, mi pipul dɛn, mek wi kɔntinyu wit wetin Dr. Samura de tɛl wi. I understand the frustration and I feel the weight of your expectations. I share your pain, but I also ask you from the bottom of my heart to hold on just a little longer. Discouragement and despair cannot be allowed to be part of us. June 24, 2023 is not a date to remember for the good of our country, but the fight to correct the wrongs emanating from that date is historic and second only to the struggle for independence anywhere in the colonized world. Dr. Samura go ɔn fɔ se i ɔndastand di pen we pipul de go tru. I no di sɔfrin we una de sɔfa. I jɔs tan lɛk yu gɛt yu mɔni na yu os. Sɔmbɔdi kam tek am bonikali. Dɛn yu nɔ gɛt no pawa fɔ fɛt am, bikɔs if yu fɛt am, i gɛt nɛf, i gɛt gɔn. Na so di tin kam bi wit di ilɛkshɔn we Maada Bio tif na wi an broad daylight. Bɔt i de tɔk to una ɔl fɔ se, mek pwɛl at nɔ bi wi pɔshɔn. Mek dispia nɔ blɔk wi fɔ du wetin wi gɛt fɔ du. Mek ɔlman go abawt in biznɛs ɛn du in biznɛs. Fɔ shɔ, viktri na wi yon. Dis ilɛkshɔn we dɛn tif na wi an, Samura se if na in wan go lɛf na di wan ol wɔl fɔ fɛt fɔ di rayt ɔf di Salon pipul dɛn, i wilin fɔ fɛt da fɛt de. If i bi se dɛn go le in nɛk na strit, dɛn put nɛf, dɛn kɔt am fɔ dis tif we dɛn tif di pipul dɛn na Salon dɛn ilɛkshɔn, Samura se i wilin fɔ du dat. Bɔt i nɔ go alaw pipul dɛn fɔ tif ilɛkshɔn na di Salon pipul dɛn an ɛn misyuz dɛn lɛk aw Maada Bio de misyuz dɛn so. Pa Samura se i fil una pen. I ɔndastand una frɔstreshɔn. I si una sɔfrins. Bɔt i de beg una, duya, una mek wi ɔl peshɛnt smɔl bit. Wɔndas go ɔkɔ. Tins dɛn go apin. In witin insɛf, i shɔ fɔ se viktri na wi yon pɔshɔn, dat na wi gɛt di viktri. Maada Bio na a luza. So i de apil to ɔl Salon man fɔ mek i nɔ lisin to provokeshɔn, fɔ mek i nɔ lisin to prɔpaganda. APC, especially di APC blɔga dɛn, PRO Samura dɛn, dɛn de pas ɛn tɔk tɔk we dɛn nɔ ɔndastand. Bɔt una nɔ gɛt fɔ blem dɛn. Dɛnsɛf gɛt fɔ liv, dɛn gɛt fɔ sɔvayv. Na dat mek dɛn de pan da kayn tin de. Bɔt ɔl wetin dɛn blɔga dɛn de de tɔk, no tru nɔ de insay. Bikɔs if tru bin de insay, lɛk unasɛf sɛf dɔn si. Bɔt wi want fɔ tɛl una se, di Salon pipul dɛn nɔto fulman ɛnimɔ. Yu de jɔs tɔk fɔ pul bad odɔ na yu mɔt, bɔt nɔto fɔ di Salon pipul dɛn. Ɛn a tink se wan ɔ tu pipul dɛnsɛf nɔ go fala yu pan da nɔnsɛns dɛn we yu de tɔk, bikɔs di Salon man dɔn ɛnlaytin. Di Salon man dɔn si di layt. Di Salon man ɔndastand wetin de apin naw. Ɛn tank Gɔd fɔ di WhatsApp we di Salon man de yuz effectively these days na Salon. Samura go ɔn fɔ se diskɔrejmɛnt ɛn dispia ɛn disapɔyntmɛnt nɔ fɔ bi di pat ɔf di APC sɔpɔta, di APC grasrut. Di APC grasrut fɔ ɔlwez op fɔ di fyuchɔ. Lɛk we Ɔnkul Wake Up Call de ɔlwez tɛl una, fɔ mek una biliv in Gɔd, fɔ mek una luk fɔwad. Of course, Wake Up Call na a pricha, so a go ɔlwez lisin to dɛn in ɔdios bikɔs i de ɛnkɔrej yu fɔ mek yu go steadfast, fɔ mek yu biliv in Gɔd ɛn no se op de fɔ di Salon man. Wi nɔ go ɛva lɛf dɔŋ lɛk aw Maada Bio dɔn put wi dɔŋ. Wi go resurrect, wi go gɛt ɔp ɛn du sɔm wɔndaful tins dɛn wan de. Dr. Samura de kɔntinyu fɔ ɛnkɔrej wi fɔ mek wi go steadfast. Mek wi lisin to wetin i gɛt fɔ se naya egen. June 24, 2023 is not a date to remember for the good of our country, but the fight to correct the wrongs emanating from that date is historic and second only to the struggle for independence anywhere the colonized world. Let us remember the weight of our faith in our lives, because this fight is worth it, because the end will come and will bring dignity, peace, and renewal. Because our children and their children deserve a Sierra Leone where elections are no longer a game of power, but a sacred trust between leaders and the people. Dr. Samura go ɔn fɔ se, di June 24 ilɛkshɔn we dɛn tif na wi an in 2023, i se nɔto a tɛm dat we yu go mɛmba wit rɛspɛkt, wit digniti. I se bikɔs da momɛnt na a tɛribul moment in the history of Sierra Leone. Wi de bɔro frɔm da momɛnt fɔ kɔrɛkt di rɔng dɛn we apin na da momɛnt fɔ di fyuchɔ fɔ wi pikin dɛn we wi de bɔn ɛn di wan dɛn yet unborn. I fayn fɔ mek dɛn kam liv na a kɔntri where elections are conducted freely and with dignity, ɛn fairness fɔ ple pan di ilɛkshɔn, bɔt dɛn nɔ fɔ bi kɔndɔktɛd lɛk di we we Maada Bio in kɔndɔkt dis in bogus ilɛkshɔn. Ɛn i se di we we dɛn kɔndɔkt dis ilɛkshɔn nɔ fɔ ɛva bi na Salone egen. So wi gɛt fɔ kɔrɛkt di rɔng dɛn we bin tek ples pan da ilɛkshɔn te go fɔɛva na Salone. Dat nɔ fɔ ripit egen. Ɛn wi fɔ gɛt di pis we di kɔntri want. Ɔldo dat misguided APC ɛgzɛkyutiv de tɔk dɛn yon, na fɔ peace and reconciliation, nɔto fɔ 2023 ilɛkshɔn. Wi de in fɔ kɔrɛkt da rɔng de fɔ mek i nɔ bi egen. Ɛn jɔstis fɔ privel fɔ di ilɛkshɔn we dɛn tif na wi an, bikɔs wi nɔ dizav wetin dɛn du wi pan da ilɛkshɔn de atɔl. Da ilɛkshɔn in kayn nɔ de na di wɔl, na ɛni pat ɔf di wɔl. No say na di wɔl dɔn ol ilɛkshɔn lɛk di kayn ilɛkshɔn we Maada Bio dɛn kɔndɔkt na Salone. No kɔntri, no ilɛkshɔn nɔ sɛkɔn am. Di onli tin we sɛkɔn dis kayn ilɛkshɔn we Maada Bio dɛn kɔndɔkt na Salone, na lɛk we di tɛm we pipul dɛn de fɛt fɔ kɔmɔt ɔnda slevri, we dɛn bin de fɛt fɔ gɛt indipɛndɛns. We pipul dɛn bin de strɔgul fɔ indipɛndɛns, fɔ kɔmɔt ɔnda di kolonial masta dɛn, lɛk Indian, Indira Gandhi, lɛk South Africa, Mandela, dɛn kil pipul dɛn te, dɛn kil blakman dɛn tumɔs fɔ indipɛndɛns. Na dat mek wi nɔ rɛspɛkt di ripɔblik we wi gɛt, we mek Maada Bio de biev so. Bɔt sɔm kɔntri dɛn de, dɛn trowe blɔd fɔ gɛt dɛn indipɛndɛns. Dɛn kil pipul dɛn, thousands of Africans dɛn day, we dɛn tray fɔ kɔmɔt ɔnda di wetman dɛn. Na dat mek kɔntri dɛn de lɛk tide, dɛn rɛspɛkt di ripɔblik we dɛn gɛt. Bɔt Salone, bikɔs wi nɔ strɔgul, wi go beg fɔ indipɛndɛns, ɛn dɛn gi wi am, ɛn dɛn misyuz wi ɔp to dis momɛnt. Na dat mek wi nɔ rɛspɛkt wi sɔvrinti. We a kin yɛri SLPP pipul dɛn we dɛn wan tɔk bɛlful tɔk, dɛn bigin tɔk bɔt sovereign state. We dɛn nɔ gɛt rɛspɛkt ɛn dɛn nɔ no di minin wetin dat stand fɔ. Ɛn Samura go ɔn fɔ se, in Sierra Leone, wi pikin dɛn, wi pikin dɛn pikin dɛn, we di wan dɛn we dɛn nɔ bɔn yet, dɛn gɛt fɔ kam mit a Sierra Leone wherein ilɛkshɔn nɔto gem ɔf pawa, nɔto gem ɔf guns, fɔ se bikɔs a de na chia, na mi gɛt ilɛkshɔn. Bikɔs a gɛt na di largest ethnic group, na mi gɛt ilɛkshɔn. Bikɔs a de South East, we a gɛt di Mende ɛn Shebra dɛn, na mi gɛt ilɛkshɔn. Bikɔs a de na di South East, we a gɛt Kamajɔ ɛn ɔda pipul dɛn, na mi gɛt ilɛkshɔn. A go jɔs du di ilɛkshɔn we a want. Nɔ. Di ilɛkshɔn na a dignity, na dignified process, we na, in fact, a sacred process we de bitwin di pipul ɔf di kɔntri ɛn di lida we dɛn gɛt. I fɔ bi rɛspɛkt bitwin di lida ɛn di pipul dɛn we de vot fɔ wetin dɛn want ɛn aw dɛn want di kɔntri fɔ bi rɔn. Naw, Samura de kam tɔk to dɛn big ful wan we fil se dɛn go sɛt faya am. We dɛn go de pɔmp pɔmp am, se Samura nɔ de tɔk, Samura nɔ de pul pipul dɛn na do. Dɛn fil se in na munku. Mek wi lisin to wetin Samura gɛt fɔ se na ya. Let me state clearly that our path is not one of violence. is not one of incitement or chaos. It is one of conviction, courage, and commitment to our rights as a people and the rule of law in a free democratic world. And that is why I will not be provoked. I will not be distracted. I will not stop. Because I know that the moral arc of history bends towards justice, and we are on the right side of history. And social justice is what we are asking for, not vengeance, not intimidation, and not oppression. Samura tɔk se nɔbɔdi nɔ go provok am bikɔs i no wetin i de pan. Ɛn nɔbɔdi nɔ go fos am fɔ bɛn dɔŋ bikɔs i no se jɔstis go privel. Ɛn na soshal jɔstis wi ɔl de aks fɔ. Ɛn i no se i de gɛt am bikɔs in nɔ go bi intimidated, i nɔ go alaw pipul dɛn fɔ bi provoked, lɛk we Maada Bio de kam wit sɔm provocative statements dɛn fɔ mek Samura in at wam, i tek pipul dɛn, i pul dɛn na do. I se nɔ, i nɔ go du am bikɔs na civilized war wi de fɛt, bikɔs dɛn tif wi, wi de among pipul dɛn we uncivilized. Dɛn de du tin, dɛn nɔ de mɛmba se ɔda pipul dɛn de wach dɛn ɔ di wɔl de wach dɛn. Dɛn jɔs de go insay trɔbul mɔ ɛn mɔ, lɛk aw Maada Bio dɔn go insay trɔbul. Bikɔs i no se di moral arc, we na a deep discomfort we wi sol de gɛt frɔm we dɛn de violate di values dɛn we wi biliv in, i incline towards justice. Ɛn mek Maada Bio no se di muvmɛnt we mi gɛt ɛn we mi pipul dɛn na Salon gɛt, i nɔ gear towards injustice or violence, ɔ we go bring ɛnitin lɛk upheaval na di kɔntri, lɛk we dɛn de tɔk bɔt uprising. Samura nɔ de pan dat. In na rule of law and justice i de afta fɔ in pipul dɛn na Salon, bikɔs i want fɔ preserve dɛn dignity, dɛn rayt, ɛn di jɔstis we dɛn deserve. Samura go ɔn fɔ se, i se Maada Bio nɔ ebul provok am. Maada Bio nɔ go mek i discourage. A lɛ dɛn du ɛni kayn tin wit dɛn Minkailu Mansaray o, wit Ernest di Tai Bagbin o, wit dɛn af-af blɔga dɛn we de na Salon ya o. I se he will not be distracted. I focused. Usay i de, na de i de. Ɛn usay i ol, na de i ol. Period. Ɛn mek i tɛl ɛvribɔdi na Salon ɛn di international world fɔ se in ɛn di sɔpɔta dɛn ɛn di pipul ɔf Salon we biliv in electoral justice de on the right side of history. Ɛn mek Maada Bio ɛn Ernest Koroma dɛn no se wetin Gɔd nɔ ebul du, da tin de nɔ ɛva ɛgzist na di wɔl. Bikɔs na Gɔd de mek tins. So Gɔd nɔ mek da wan de. Bɔt wan tin de na dis wɔl we wi de si, Gɔd ebul fɔ du am. Naw, Samura de advays di ɛgzɛkyutiv ɛn di bɛla dɛn we de na di APC pati ɔfis. To those who doubt, I say walk with us. To those who fear, I say hope with us. And to those who stand firm, I say continue to remain resolute. Our unity is our strength. Our discipline is our shield. And our truth is our weapon. In the end, justice will prevail. Dr. Samura Kamara de advays ɔl pipul we de na Salon, including di bɛla dɛn. I se di wan dɛn we dawt pan dis electoral justice, duya, mek dɛn wok wit wi. Mek wi muv fɔwɔd. Fɔ se dɛn de na di rɔng say, mek dɛn kam usay layt de. I se fɔ di wan dɛn we fia, we de fred, we de se wi de wit Samura Kamara, bɔt dɛn de ayd biɛn dɛn finga, we dɛn se wi de wok fɔ electoral justice, bɔt dɛn de ɔnda bɛd. I se dɛn fɔ op wit in, mek dɛn op wit ɔs, bikɔs wi de op fɔ a bɛtɛ ɛn fɔ lɛf fɔ fred, bikɔs na wantɛm man de day. Fɔ di wan dɛn we stand fam, strɔng strɔng wan wit electoral justice, i se mek dɛn kɔntinyu fɔ bi resolute, mek dɛn kɔntinyu wit da famnɛs, mek dɛn biliv in Gɔd. Bikɔs wi yuniti, we wi yunayt so, dat na wi strɛnt. Ɛn di disiplin we wi gɛt, wi di grasrut, we wi nɔ de fɛt na strit, wi nɔ de du bad, bɔt ɔl di provokeshɔn we Maada Bio de briŋ kam to wi, dat na wi shild. Yu no wetin na shild? Lɛk da tɛm we Bai Bureh bin de fɛt wit, wi kɔl am blay. We una de fɛt wit swɔd, shild, yu gɛt da blay tin we yu de blɔk di ɔda man in swɔd. I se dat na wi shild, di disiplin we wi disiplin. Ɛn di tul we wi gɛt fɔ fɛt fɔ electoral justice, na di wɛpɔn da wan de, na di bazooka da wan de, na di atɔmik bɔmb da wan de, we de skata ɔl di jafan dɛn we Minkailu Mansaray ɛn ɔda dɛn sɛl. And at the end of everything, jɔstis go privel. Wi mɔs gɛt wi rayt. Wi mɔs gɛt electoral justice we wi ɔl, ɔl Salon man de fɛt fɔ. Na dat Pa Samura se. Ɛn i de rimaynd wi abawt di jɔstis. I se di jɔstis we wi de fɛt fɔ de lɛk tide, nɔto di jɔstis jɔs fɔ dis jɛnɛreshɔn ɔ fɔ dis momɛnt, fɔ dis ilɛkshɔn we dɔn pas. I se, bɔt na a jɔstis we go ol fɔ generation yet unborn. Wi gret gret granpikin dɛn go ɛnjɔy da jɔstis. Wi de sɛt di pes, wi de sɛt di platfɔm fɔ wi pikin dɛn we gɛt fɔ kam. Na dat mek wi stand pa. Wi se, Maada Bio, yu nɔ de go fri wit dis kayn tin we yu dɔn du na Salon. Yu mɔs pe fɔ dat. Bikɔs dis bold precedent we wi de sɛt so, i go mek Sierra Leone rayz egen. Ɛn i go rayz egen stronger, powerful, and with all the respect we a sovereign kɔntri fɔ gɛt. Ɛn dat go mek di kɔntri bikɔm united than ever before. Mɛnde man ɛn Timini man, yu nɔ go no di difrɛns. Yɔloka ɛn Ngizim, yu nɔ go no di difrɛns. Fula man ɛn Mandingo man, yu nɔ go no di difrɛns. Na dat electoral justice de briŋ. Ɛn na dat Samura se, na dat mek i kɔl wi ɔl fɔ mek wi sɔpɔt am pan dis in quest for electoral justice. So i tɛl una ɔl we de lisin to dis in mɛsej. I se, mek Gɔd blɛs una. Ɛn mek Gɔd blɛs Sierra Leone. Mek Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs Sierra Leone ɛn di pipul dɛn we de insay Sierra Leone. Ɛn i gɛt dis in famous slogan we i se, "Mi Sierra Leone na mi rispɔnsibiliti." Ɛn wi ɔl Sierra Leone, na wi ɔl collective responsibility. Mek Gɔd blɛs wi, mek Gɔd blɛs Salon, ɛn mek Gɔd blɛs ɛvribɔdi we de fɛt fɔ electoral justice. Ladies and gentlemen, dis na di ɛnd ɔf Dr. Martin Wilson Kamara, Samura Kamara, the president-elect of Sierra Leone, in erudite and powerful speech to the people of Salon. So pliz, una mek wi lisin to dis pa in tɔk. This statement by Samura Kamara carries volume. Yu want fɔ analayz dis stetmɛnt, yu go dɔn 10 awas, yu nɔ ebul fɔ dɔn wetin i min bay wetin i tɔk so. Bɔt a tray mi lɛvɛl bɛst fɔ mek a ad sɔm, fɔ mek a jɔs mek am, a brek am dɔŋ fɔ una fɔ ɔndastand. Ɛn a op se dis wan go ɛp fɔ mek pipul dɛn ɔndastand ɛn internalize dis Samura Kamara in stetmɛnt. Ladies and gentlemen, i ɔlwez gud fɔ mek una gɛt lida we wayz, lida we nɔ de tɔk tɔk plɛnti lɛk fɔ se na Jeliba. Samura Kamara nɔto ɔltɛm i de tɔk. I tɔk wan tɛm. Da wan gren tɔk we i de tɔk na bɔmshɛl. I go tan lɛk fɔ se na fɔ 100 ia i dɔn tɔk. So if Samura tɔk, i nɔ tɔk o, una lɛf am. Di man na lida, i no wetin i de du. Una dɔn blem Samura, blem am, blem am, blem am, blem am, blem am te de lɛk tide wi de, i de go smɔl smɔl mɔ. Bɔt unasɛf sɛf kin sɔprayz we i kɔmɔt. So mɔ nɔ de ɔj am, bikɔs bay dat, na sɔm sɛns ɔf disrɛspɛkt sɔm ɔf wi de fil fɔ di lida. Ɛn di lida, una fɔ alaw fɔ mek i rɛst, nɔ fɔ de pɔnch pɔnch am. If a rich yanda, a tɛl una tɛnki. Mi na Yaya Fadika.